Hello and welcome. Today I'm gonna be singing for you Boitshwarelo Jwa. I'm gonna try and mold my voice this time around, okay? So stay tuned. Let me begin. Boitshwarelo Jwa Modimo Jona kya bo batlang aki budwe mo pelong bulilelang ke mo boyfriend ke mo fifing ke mo ditalelong mure na udwa kwa bunong jwa Modimo matlo agago ampona anti bemuratong haki tshabela kwa kgosing motswe di mo kgorong o mo thusi o thusang baba mo bukuweng le ba ikwatlhaelang se ba se dirileng o tlhokometse botlhe ba mo rapelang ka pelo tse di thubileng le matlho a lelang morena yo ratehang wena yo ntshwetseng o se ntiseng na yo ke go tshegeditseng morena yo rategang wena yo ntshwetseng o se ntiseng na yo ke go tshegeditseng. Oh, this song is like a prayer. So I love this song. I hope you enjoyed that. If you haven't subscribed to my channel, please do so. I do all sorts of things, Christian related things, testimonies, stories, Bible studies. If you are interested, click the subscription button below and you will not miss anything. So thank you for watching. Bye. More